Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ass-agi-ni, ad ken-awiɣ ar zzman n yemma Xliǧa Tukrift, seg Imceddalen. Tadyant n wass-agi, qqaren-as lḥila yexzen yessen. Ruḥen yiwwas kra n ṭṭelba seg Yiyawawen ad ẓuren yemma Xliǧa Tukrift di lxelwa i tettili dinna di Temguṭ. Leḥḥun deg ubrid heddren, yenna-yas yiwen: "Amek armi nekkni neɣra, ad nruḥ ad d-nẓur taderwict, ur neɣri wara lḥerf di leɛmer-is?" Yenna-yas wayeḍ: "La qqaren tesɛa sin iqelwacen d akniwen. D wida i d as-d-iqqaren d acu ara yeḍrun." Wis tlata yenna-yas: "Dɣa ar tt-njerreb ad nẓer ma d tidet. Mi newweḍ, ad as-nini ad ɣ-tezlu yiwen seg-sen. Ad iban d acu ara d-tini." Yemma Xliǧa, daɣen tesla-yasen. Mi wwḍen, ufan-tt ar tessirt la tetteẓẓed, ur d-terfid ara yakk s wallen-is ɣur-sen. Yenṭeq yiwen, yenna-yas: "A yemma Xliǧa, nusa-d ɣur-m si lebɛid, nekkni d Igawawen, i wakken ad kem-nẓur. Kemmi, ata la teẓẓadeḍ, ur d-telhiḍ ara yakk yid-neɣ." Terra-yasen-d: "Ttxil-wet a sidi lɛullam, tawim abrid mi tessnem. Ǧǧet Ṛebbi deg ccɣel-is, ad d-yeg sidi deg tteḥsin. Netta d aḥnin d ṛṛaḥim, lḥila yexzen yessen." Yenṭeq ṭṭaleb, yenna-yas: "Ɣef temɣurt deg ufyar izwaren, f lqafya usefru izwaren, akka d s teqbaylit tura. A yemma Xliǧa Tukrift, aql-aɣ nusa-d yakk ɣur-m, ɣas ḥesbeɣ seg warraw-im, akniwen ad ɣ-tezluḍ yiwen." Terra-yas: "Ṛebbi efk-d ameččim, deg yigenni ad yeɛlawen, ad tregleḍ tizi ixulal, di ttilin Igawawen. Tamusni-nsen d aɣilif, lemḥibba-nsen d asawen. Ma tewwim-d azal-nsen, ɛeddit ad tezlum yiwen." Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ɣer tufat.